Tini 20 tarik Jamatia Hoda bai luarijak Hoda Okra borom gwnang Biplab Kumar Jamatia ni nogo. Tini bolong suamani, bolong khe suamani yagulo hai haino tini mailuma khuluma no oro hodani khe chini hodani ochairok bai khe mwtai rwjagwi tongo. Omo hai khe rwlaigo, oro waying rokbo twma bo ulo chwng srai srai khe swngwi silainai. Joto hoda rok kuthum laijak. Chini hoda ni ochai rwlai tongo, chini hoda okra takhuk ni borok thumlai tongo. Joto ani friend circle tongnai no sabo, ang koijabo, nirok like khaidi, tei share khaidi. Chini niti riti no joto no chwng phunugwi sirwlaiyani bangwi. Yang twmaro bo kaijak rok, laijak, mai khlai rok laijak, mai rok sna laijak, butuk rok de twmaro bo. Bono srai srai khe chwng chini hodani bwsai soro bai no siwi na lainai, tangoro boli rok lainai. Oro waying ma nar hai de? Ma nar. Chini ha hodani niyom. Acha, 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 acha. Hwnkhe chwng swnglai sinai chini guru gosai songno oro tini puja khainai. Ama de oro ama mailuma ama khuluma songno. Boroni twiwi srai srai khe tabok chini ochai sai khna rwsnai. Chini tabok siri akatha siri kathano tang sikang ma rwo, boni khe lokhi rwo, boni khe mailuma khuluma rwo chwng. Pura no boso bwrwng bwrwng chwng omo hai khe no khai tonglai. Omo rok khe siri akatha siri bikatha. Omo rok khe siri akatha siri bikatha. Pharu mangni tano, acha, acha. Mabri tano. Hwnkhe ayang tei chwng lokhi o khe no. Omo khe lokhi. Omo khe lokhi na? Kata sira ma khai ka. Kata sira. Lokhi o khe no chwng masa boli rwo. Tei khe no chwng omo nobit bai thango. Ulo khe no chwng wai narmani bisingtwi. Wai khe twmani ma kha? Obo ama no khaio. Ama ostosari ama, ama obo khe chwng borok bukhuk thano chwng khaio. Wai o, wai nalai oro. Acha. Rang puisa kisa kisa rw chwng biyali bo rwlai jago chini. Acha, o ama le bukhuk thangle seba seba kwlai borok? Ama, ama ostosari ama, ama kirpa ama. Borok bukhuk. Bukhuk thani mukti. Acha, acha. Borok bukhuk thana chwng boso bwrwng bwrwng no. O waying obo borokno mokol no? Borokno mokol no oro chwng kisa kisa hiyali hai khe bo rwlai tongjago. Acha, acha. Boso bwrwng bwrwng. O waying khe bo tong kha ta. Ama, ama ostosari ama. Borokno waying kaisa muthubwi khilila hai sibde na? Ama khilila. Hwnkhe twmani o mailuma kothoma bokong le sok phaikha. O mailukma hwnkhe no, o mailukma khuluma khe khuluma no chwng, acha, acha, khaima, acha, omo mailukma hwnkhe no mailuma kothoma no chwng, acha, acha, aswk rok. Omo khe khuluma o khe no khuluma, khuluma no khuluma rok. Acha, acha. Hwnkhe mailukma khe mailuma kothoma no chwng, acha, acha, ma rok hai se. Omo khe mailuma kothoma. Bono ma rok. Da, da, khulum kha ko. Srai srai khe chini gosai tini noro ochai wngnai, mwtai rwnai, bo sai khna rwma bangwi.